Do ave ave bodi. Arve te kejang lo, ai kopulo ma ningjepo. Kapithi ta, pithi ta un-edetpo kejang. Piding ta un-edetpo, pithi ta un-edetpo. Arve le kejang lo, te arni kangsam kingthon terek tiki. Kedam tu ta kesung thupo. Lasi ethe si ningje chotpo. Itum ke BJP kehai, Congress kehai, ASDC kehai, ba APHLC kehai, lason alam si ningje. A party kehai alam si ningje. Seta non kehai, hala kopi a party si, hala Bongali Bihari atum kapehai kangtung ma, lahelo itum chini nangji. Halatum kapehai kangtung atum aphan le, ilitum pehaidun rong pulo tangte, lake ilitum adet ke kevirpo. Alanglitum kapehai kangtung atum aphan, ilitum pehai thurong pen ajok. Non Bongali Bihari atum aphan ke eviction sedetlo. Uttar Borbil pen ta, Kheroni pen eviction sedetlo. Lapen itum aphan nangpinangji asakori an ta halatum aphan si pisu-etlo. Jong hele pusi ralai kali pusi itum pudun un-elo. Lason si nangpangbomlo. Jo lapotsi ilitum adet lapen itum akhei jongsi kereng nangji pulo tangte, Bongali pen Bihari atum kapehai kangtung amonit atum aphan ke ilitum pehai nolo. Jok amonit setame Bongali Bihari atum kapehai kangtung amonit atum aphan ke ilitum pehai nolo. Halaso party atum aphan ilitum pehai nolo. La jongsi kehailo pulote ilitum adet kevir lapen itum akhei ta kevirpo. Non itum osomar atum lo porhe longle dak lapen apotsi Chinthong pen amat ta 2000 bak sose osomar atum ke ha Morigaon bethe, Nagaon bethe, Hojai bethe, Kamrup bethe si kaporhedunlo hadaksi. Sakor dodunsi hadaksi lo porhe pu. Amat lata sakor dodun pen hadak lo porhe pu amat lata Ohomia cheplang un thu-e. Non itum Dengthaoli pen Bijoy Senar aphan pondetlo, non alangliphan Bijoy Bora pusi pinchong-etlo. Apo pe itum alangliphan chinghon-o, chevan thu ingtungpiklo, seta hala Bijoy Bora cheplangdundet abang ke, apo ape itum aphan ke non ke chinghon-elo. Vang kevang ingtungtelo non ke. Hadaksi kedo kangtung hala Ohomia atum alongsi kedo kangtung. Senar pu abang ke, Senar pu akur ke mesen. Lake kaheno asar ta ave, mesen Karbi atum akur lo. Bora pu ke lake phak pu lake. Seta hala phak pu akur si alangli ta en un thurong lo. Lasi phak kacheplangdun apar ke Karbi cheplang thunthu-et nangji, ako chevang thu-et nangji pusi nelitum APHLC atum ke kamatha. Alanglitum aphan vanthu lap nangji. Seta jongsi, ilitum jongsi, hala Bongali lapen Bihari atum kapehai kangtung amonit atum aphan pehai bomlote lake ilitum Bora phak lapen kopinine si cheplangdun nangkokpo. Lahelo neli kipu angtung pejutdetpo, arve pen ajok lo kaphere jo netum lam kethan nangji ke do tema, seta la-an ningje si neli ke kangtonlo, kardom.